Ayata bani panorang on, marhitei doding Saat Teduh. Dodingkon hita haliok Kidung Jemaat 454, ayat 1 pakon 3, Indahnya Saat yang Teduh. Indahnya saat yang teduh menghadap takhta Bapa-Ku, kunaikkan doa pada-Nya sehingga hatiku lega. Di waktu bimbang dan gentar, jiwaku aman dan segar. Ku bebas dari seteru di dalam saat yang teduh. Ayat 3, inang dodingkon hita. Indahnya saat yang teduh, penampung permohonanku kepada Yang Maha Benar, yang bersedia mendengar. Sejak kulihat wajah-Nya, kuyakin pada firman-Nya, dan menyerahkan bimbangku di dalam saat yang teduh. Martonggo hita. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dob jumpah hata-Mu, hupangan ma ai, gabe malas ni uhur do bangku hata-Mu, ampa hamegahon bani uhurhu. Ai marpanggoranan ni bani goran-Mu do ahu, Ham Jahowa Naibata Zebaot. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur bani panorang on, roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai botoh hanami, Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon-Mu ampa hapintoran-Ni. Halani ai bere Ham ma gogoh hu bennami, laho patalupkon hanami, totap marparsoran hu Bamu. Urupi Ham ma homa hanami, ase dihut hanami jumpahan haluahon ampa hagoluhan in. Amen. Mandoding ma hita. Hita haganupan na ihaholongi Tuhan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 7, ayat 1 pakon 2, lagu ni pori Didong Marribu Hali. Pori Didong Marribu Hali, paralo ling ni soraki. Bois digogohi anandi mamuji Naibatanta in. Ibaen malas ni uhurhi, hinorhon ni pambahenni in. Ayat 2. Ai ambit ondos ma soraku bai ujung ni dunia on. Sagala jolma ara na tongtong. Talup do gonde uhurhi huban pasangap Tuhan i. Sada hita uhurta, ibagas tonggo, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu, halani das hubani panorang on, iahapkon hanami, janah ibotoh hanami, Ham do na mambere gogoh hubennami, na laho manuruskon pargoluhannami. Janah bani panorang on, sihol ma hanami, na laho manangar hata hagoluhan in, marhite PA Inang, halani ai marsahap ma Ham, ai domma sirsir hanami na laho manangihon hata-Mu. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Hita haganupan na ihaholongi Tuhan, horas ma hubanta haganupan. Hata Naibata na gabe renungan hubanta bani panorang on, ai ma humbani buku kitab Rut 1 ayat 16 das hu ayat 22. Sonon ma nini ijai, ase ibasahon hanami hubanta. Si Rut boru Moab ai roh hu Betlehem. Ayat 16, tapi nini si Rut ma, ulang ma sai ajar-ajari ham ahu manadingkon ham, barang sirang hun bamu. Ia huja ham laho, hujai do ahu laho, ia huja ham marianan, hujai do ahu marianan. Bangsamu mando bangsangku, anjaha Naibatamu mando Naibatangku. Ija ham matei, ijai ma ahu matei, ijai ma ahu tanomon. Sai sonai ma ibahen Jahowa hubangku, anjaha porini lobih ope, pitah hamatean mando na boi manirang ahu hun bamu. Jadi dob iidah si Naomi na dob putus uhurni mangirikkonsi, seng inunuti be marsahap. Dob ai inunut sidea na dua ai ma mardalan, paima das sidea hu Betlehem. Dob das sidea hu Betlehem, guntar ma parhuta ai halani sidea. Nini naboru-naboru ai ma, ai on do si Naomi ondi? Tapi nini ma dompak sidea, ulang be goran nasiam ahu si Naomi, goran nasiam ma ahu si Mara, ai paet tumang do pambahenan ni pargogoh na so tarimbang in hubangku. Bayak do ahu bingkat hunjon, tapi sombuh do ahu mulak ibahen Jahowa. Mase goran nasiam ahu si Naomi, ai domma isalahkon Jahowa ahu anjaha marhinamago ahu ibahen pargogoh na so tarimbang in. Ase sonai ma parmulak ni si Naomi rap pakon si Rut, boru Moab, parumaenni ai, hun tanoh Moab, das ma sidea hu Betlehem, sanggah mungkah ni pariama. Ia siparjaya ma das ni pambasonta, na marmalas ni uhur ai ma halak na ra manangar hata Naibata, tapi na dapotan tuah ai ma halak na ra mangkorjahon hata ni Naibata bani pargoluhanni. Tarpuji ma Tuhanta, horas ma hubanta haganupan. Nasiam inang na ihaholongi Tuhan, bani panorang on, hata Naibata na gabe renungan hubanta, marisihon pasal dua perempuan yang hebat. Dua perempuan yang hebat na sihol ibahas hita bani panorang on, na parlobei ai ma Naomi, na paduahon ai ma Rut, songon na ibotoh hita romban. Mereka berdua ini hubunganni ai ma antara simatua pakon parumaen. Mase isobut sidea sebagai orang hebat, on ma holi na gabe isi ni ambilanta bani panorang on tene. Tapi sebelum masuk hita bani ambilanta on, sihol hanami padaskon sada cerita, kisah nyata na ongga terjadi, pasal pertemanan dua orang remaja. Sada panorang iceritahon adong ma sada keluarga na pindah dari satu kota ke kota yang lain. Mase pindah sidea, halani bapa i rumah on mendapatkan pekerjaan yang lebih baik di kota yang lain. Halani ai keluarga on memutuskan untuk pindah ke kota tempat ija bapa on mendapatkan pekerjaan yang baru. Dua do bani sidea, nasiam inang. Sada domma kuliah, na sada nari masih duduk di bangku SMA. Ulang salah kelas 2, masuk kelas 3 ma ia tene. Janah niombah na parlobei on, halani domma kuliah ia, tetap ma ia tading i kota na lama ai. Sedangkan adeknya ai ihut ma ia pakon orang tuani hu kota na baru. Janah sebagai seorang yang baru di kota na baru, dengan sekolah yang baru, tentu adeknya on berusaha do ia tene na laho beradaptasi bani lingkungan sekolah tempat ia marsikola bani panorang ai. Sada panorang iceritahon i sikola ni na baru ai, sanggah bel berbunyi penanda bahwa anak-anak boleh pulang, adong ma sada hasomanni yang belum dia kenal, mardalan i lobeini. Banyak orang yang bingung dengan kawannya ini, halani ia membuat tas yang sangat penuh. Kemudian barang i tanganni pe bahat. Halani ai, sanggah mardalan hasomanni on i lobei, tiba-tiba putus ma tali ni tasnya on. Kemudian berhamburanlah isi ni tasnya ai, ternyata isi ni tasnya ai haganupan buku. Janah begitu madabu buku ai, lang adong peduli sama dia. Mardalan do haganupan siswa-siswa na legan. Halani memang dianggap pemuda hasomanni ai na manababu tas ai adalah orang yang aneh i sikolani. Nah, mangidah situasi on, idohori pemuda na baru on ma nangkan ai ia, kemudian diparsahapkon ma ia, iurupi ma ia, iangkat ma bukunya ai, kemudian mereka berkenalan. Setelah mereka berkenalan, mereka baru tahu ternyata mereka itu tetangga dekat rumah tene. Halani ai, halani tetangga do sidea, rup mulak ma sidea, iboan pemuda on ma nangkan ai buku ai das hu rumah ni hasomanni ai. Sonai ma, mulai hari itu dia memiliki teman yang baru i sekolah ai. Lama-lama pertemanan mereka berdua menjadi persahabatan. Sonai ma sidea menjadi sahabat yang baik, yang saling menopang satu sama lain. Kemudian 6 bulan dobkonsi peristiwa ai, sanggah marlajar sidea na dua, isungkun hasomanni ai ma ia. "Ingat nggak kau," katanya, "6 bulan yang lalu apa yang terjadi?" Aha ma nini pemuda na baru on hubani hasomanni, "Hudingat ma gembean," nini. "Nah, 6 bulan na salpu madabu tasmu kan mangkamerakon bukumu," nini. "Iya betul," nini. "Tapi tahu nggak kau kenapa saya bawa buku yang banyak hari itu?" nini. "Lang hubotoh," nini pemuda na baru on. Aha ma nini, "6 bulan yang lalu au mamboan buku yang sangat banyak. Halani sihol do au mamulak buku ai, karena itu banyak buku perpustakaan. Bahat do homa buku-buku ni hasomanku na hupinjam ijai. 6 bulan yang lalu saya berniat untuk memulangkan itu semua," nini. "Tahu nggak kau kenapa saya ingin memulangkan itu? Halani adong do rencanaku, 6 bulan yang lalu dobkonsi huulak buku-buku ai, saya ingin bunuh diri di rumah saya. Tapi lang saut au bunuh diri, halani sanggah madabu buku ai, ternyata masih ada orang yang peduli hubakku." Manangar ai, betapa terharunya hasomanni on, dia tidak menyangka sapaannya, keramahtamahannya ternyata bisa menyelamatkan hasomanni ai. Hita haganupan na ihaholongi Tuhan. Humbani cerita on aha do na sihol sobuton nami? Na sihol sobuton nami adalah satu hal yang Tuhan inginkan dalam hidup kita. Hendaklah kita menjadi orang yang selalu peduli hubani halak na legan. Janah kisah kepedulian on boi itaridah hita bani kitab Rut on. Kepedulian na ipertontonkan antara Naomi dan Rut sangat jelas do isobut bani ambilan on. Janah halani kepedulian ni sidea ai ma na mambahen sidea menjadi orang yang berkenan di hadapan Tuhan. Ibotoh hita do inang aha arti ni Naomi? Naomi itu artinya adalah menyenangkan. Ibotoh hita do inang aha arti ni Rut? Rut itu artinya belas kasihan. Jadi orang yang menyenangkan di hadapan Tuhan adalah orang yang peduli. Karena orang yang peduli itu adalah orang yang selalu berbelas kasihan bani pargoluhanni. Dan anggo basa hita bani Bibelta, isobut do bani Bibelta on bahwa kasih dan kepedulian itu adalah dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Anggo manggoluh do hita ibagas holong, maka kita akan hidup di dalam berbelas kasihan. Anggo marbelas kasihan do hita bani goluhta on, maka kita akan menjadi orang-orang yang peduli bani goluh on. Torih hita, sonaha do bentuk kepedulian ni si Naomi bani pambasanta on? Ayat 11, sonon nini ijai. Tapi nini si Naomi ma, "Mulak ma nasiam inang, mase ma sihol uhur nasiam bingkat rap pakon ahu? Seng anjai tubuh be anakku bahen paramangon nasiam." Mamahami ayat 11 on, maningon ibotoh hita aha na masa bani panorang ai. Na masa bani panorang ai, ai ma Naomi pakon paramangonni na margoran si Elimelek, sonai age niombahni sidea na dua na margoran si Mahlon. Mahlon on ai ma paramangon ni si Rut, kemudian si Kilion ai ma mambuat boru Moab homa na margoran si Orpa. Janah bani ayat 11 on, sebelum ayat 11 on, boi ma taridah hita sonaha bani panorang ai Naomi mabalu halani marujung goluh paramangonni. Lang piga dokah ma marujung goluh homa dua niombahni, ai ma si Mahlon pakon si Kilion. Kini tinggal hanyalah perempuan-perempuan, ai ma Naomi, Rut pakon Orpa. Janah dobkonsi itadingkon niombahni ai ia, aha ma nini si Naomi hubani dua parumaenni ai? "Mulak ma hanima." Hita haganupan, sada hal na luar biasa hubani si Naomi ijon. Begitu dia maruntol, tapi dia masih ingat untuk peduli hubani dua parmenni ai. Sanggah bani paruntolon na banggal ai, tetap ia peduli hubani Rut pakon hubani si Orpa bani panorang ai tene. Halani ai, orang yang hebat itu adalah orang yang tetap peduli hubani halak na legan, walaupun buei paruntolon na idompakkonni. Sonai homa do hubani si Rut bani pambasanta on, torita ayat 16, aha ma nini ijai? Tapi nini si Rut ma, ulang ma sai ajar-ajari ham ahu manadingkon ham, barang sirang humbamu, ia huja ham laho, hujai do ahu laho. Jadi menarik do on, sanggah iajar-ajari si Naomi mulak si Rut, lang ra ia mulak. Mase lang ra ia mulak? Karena si Rut itu adalah orang yang ikhlas. Masih sobuh hanami ikhlas. Halani ibotoh si Rut do bahasa anggo ihutkon ni si Naomi ai, makan banyak tantangan idompakkonni. Tapi anggo tading do ia i Moab, mungkin dia bisa menikah lagi, mungkin dia bisa pulang kepada orang tuani, tapi lang sonai na ihorjahonni. Halani holongni hubani si Naomi ai adalah kasih yang ikhlas. Jadi on ma na paduahon, inang, bani ambilanta on kita belajar untuk menjadi pribadi yang ikhlas. Halani halak na ikhlas do hansa na boi menikmati kehidupan on. Orang yang ikhlas hanyalah orang yang ikhlas yang akan bisa berkata, aha pe na masa bani goluhku, totap ahu porsaya bani kuasa ni Tuhan. Tapi anggo lang ikhlas hita bani goluh on, maka hidup ini akan menjadi sangat berat. Jadi mase isobut si Naomi adalah perempuan yang hebat? Karena dia adalah orang-orang yang ikhlas. Mase isobut si Rut, sitabi ulakkon nami, mase isobut si Rut menjadi orang yang hebat? Karena dia adalah ikhlas. Mase isobut si Naomi menjadi orang yang hebat? Karena Naomi itu adalah orang-orang yang peduli hubani halak na legan. Halani ai, marhite PA on ipaingat hubanta mandompakkon na masa bani goluhta panorang on. Tiru hita ma si Naomi, walaupun berat goluhni, tapi dia masih bisa peduli hubani dua parmaenni. Tiru hita ma homa si Rut bani pambasanta on, walaupun banyak yang harus dia korbankan mangihutkon simatuani, tapi semua itu dia lakukan karena memang dia tulus ikhlas mandalani ari-ari ni goluhni. Kemudian ayat 19, sonon nini ijai. Dob ai duduk sidea na dua ai ma mardalan, paima das sidea hu Betlehem. Jadi inunuk sidea mardalan, boi ma bayangkon hita, inang, bagaimana dua orang perempuan berjalan hun huta na daoh menuju hu Jerusalem, hun Moab hun Jerusalem, anggo itori hita holi bani Bibelta, anggo Moab on, boi ma tarida hita holi jarakni on hu Betlehem tene. Lumayan jauh lah jarakni on. Tapi sidea na dua, wanita-wanita hebat on, mereka marnunut. Inunut sidea dalan ni sidea, dan puji Tuhan, bani ambilanta on isobut das do sidea hu Jerusalem. Sonai do hita bani panorang on, nunut hita ma horjanta. Puji Tuhan, maka kita juga akan sampai ke Betlehem. Das do hita holi hubani tujuan na jenges. Itadingkon hita ma holi virus corona on tene, anggo totap inunut hita dalanta sesuai hubani harosuh ni Tuhan. Anggo lang inunut hita, lalap do hita marungut-ungut, maka perjalanan ini akan menjadi perjalanan yang sangat panjang dan meletihkan. Tapi anggo ibagas ungkapan syukur, ibagas na marnunut do hita mandompakkon na masa on, maka kita akan sampai di Betlehem. Inilah wanita-wanita yang hebat, yang tidak gampang menyerah, na isobut bani Bibelta. Sonaha hubani nasiam? Apakah nasiam masuk kategori wanita yang hebat atau belum? Ai tergantung hubanta, hita ma menilai dirinta. Yang pasti bani PA Wanita bani panorang sadari on, marlajar ma hita hubani Naomi dan Rut. Mereka adalah wanita-wanita yang hebat karena mereka tidak kehilangan kepedulian, karena mereka selalu tulus ikhlas, karena mereka marnunut ihorjahon sidea na madear, dobni das sidea bani tujuan ni sidea. Tuhan mamasu-masu hita, Tuhan mamasu-masu nasiam haganupan, inang. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hata hagoluhan in, na marlajar hanami humbani kisah ni Rut pakon Naomi, berbicara soal kepedulian, berbicara soal keikhlasan. berbicara soal na marnunut mangkorjahon na madear. Sai inang na manangar PA on akan menjadi seperti Rut dan Naomi, sehingga mereka juga akan Tuhan pakai. Niombah ni sidea akan menjadi niombah yang luar biasa Tuhan pakai. Tarima kasih ma Bamu Bapa, dob jalo hanami hata hagoluhan in, ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Mandoding ma hita Haleluya nomor 311, ayat 1 das hubani ayat 3, lagu ni Rap pakon Au Bot Ma Ari In. Rap pakon Au bot ma ari in, golap pe ari, rap hita Tuhan. Lang dong na legan mangurupi Ia. Pitah Tuhanku hasomanku tong. Ayat 2. Surut pe umur, ajal pe dohot, matin pe goluh, salpu do ganup. Seng dong na tahan, lang dong na togu. Ham na totap rap pakon au tongtong. Ayat 3. Ham pangajaman bani goluhkon, bai parlajouan Ham hujolom tong. Seng jumpah ahu songon Ham Tuhan, arian borngin rap au pakon Ham. Pasada hita uhurta, ibagas tonggo, martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu ale Tuhan, halani atap aha pe na masa bani goluhnami, das hubani panorang on, totap do iahapkon hanami, Ham na mangkasomani, mambere gogoh hubennami, ai do ase mambahen hanami talup margogoh das hubani panorang on. Janah bani panorang PA Wanita on Tuhan, tarlobih iondoskon hanami do haganupan inang na adong i kuria-Mu GKPS Tangerang. Ham do na mambotoh aha na sedang idompakkon sidea. Ham do na mambotoh sonaha pergumulan ni sidea, Tuhan. Ham do homa na mambotoh sonaha iluh-iluh ni sidea. Halani ai, bani panorang on, mangelek mangindo hanami hu Bamu ale Tuhan. Ham ma na mangkasomani, mambere gogoh hubani sidea, mandompakkon atap aha pe na masa bani goluh ni sidea. Martonggo hanami hubani haganupan inang, atap adong anggota keluarga ni sidea, Tuhan, terpapar positif corona, ondos hu Bamu ma homa keluarga ni sidea ai, ase Ham ma homa na manambari sidea marhitei kuasa-Mu, Tuhan, ase boi lambin marmalas ni uhur haganupan keluarga on, lepas keluarga, haganupan kuria-Mu GKPS, bahkan haganupan jolma i tanoh on, Tuhan. Ondos hu Bamu ma, ase Ham ma na mangkasomani hanami mandompakkon pandemi virus corona on. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami hubani inang, tarlobih bani keluarga ni sidea yang bergumul sebagai dampak daripada pandemi virus corona on, na mungkin mengganggu secara perekonomian, na mungkin mengganggu usaha ni sidea, mengganggu horja ni sidea. Bahkan atap adong niombah ni kuriamu, atap kuriamu terpaksa terancam PHK. Ai ma halani dampak daripada virus on, Tuhan. Haganupan in iondoskon hanami do hubani tanganmu, Tuhan. Ase Ham ma na markuasa, Ham ma na mambere jalan terbaik hubani sidea, janah totap sidea porsaya bani kuasamu. Sonai age bani inang, sonai age kuriamu na totap harus bekerja i luar ni rumah ni sidea, halani tuntutan ni pekerjaan ni sidea. Na gati mambahen inang pakon keluarga on mungkin merasa agak gobir sidea, karena harus melangkah keluar rumah, Tuhan, i tongah-tongah wabah virus on. Ai pe iondoskon hanami do sidea hubani tanganmu, Tuhan. Ham mangondingi sidea. Hassi pe mereka harus bekerja, totap ma Ham na mangkasomani sidea. Terlebih hubani kuriamu na berprofesi sebagai tenaga medis, Ham ma homa na mangondingi sidea, Tuhan, bani horja ni sidea on. Ham ma na mambere pangarapan hubani keluarga, sonai age tonggo-tonggo na ipadas keluarga hubani sidea, Tuhan. Ase marhite haganupan tonggo ni keluarga on, marhite haganupan sikap ni sidea na totap waspada bani na marhorja, boi Ham na mangondingi sidea ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sihol do uhurnami memang na laho roh hu rumahmu, riap hanami mar-PA ibagas malas ni uhur. Tapi bani panorang on lang boi hanami riap, Tuhan, halani virus on. Tapi ajari Ham hanami tetap mengucap syukur i tongah-tongah ni on haganupan. Haganupan pengurus wanita, sonai age haganupan inang na adong i kuriamu, ondos hu Bamu ma sidea. Ase Ham ma na mangkasomani sidea, Tuhan, hubani bangsa, negara, bahkan seluruh dunia yang terpapar virus corona on, Tuhan, iondoskon hanami do in hubani tanganmu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, atap aha pe pergumulan ni haganupan inang na mandihuti PA wanita on, Ham ma na manjolom tangan ni sidea, Ham ma na patotapkon paruhuran ni sidea. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Mandoding ma hita Haleluya 338, ayat 1 das hubani ayat 3, lagu ni Togu Ham Ma Au. Togu Ham ma au, o Tuhan, bai goluh dunia on. Na gogoh do Ham parholong, togu au na galek on. Roti surga, roti surga, in ma sipanganonki. In ma hagoluhanki. Ayat 2. Bere Ham bah hagoluhan na pamalum uhurhu. Ham mardalan i lobeihu, rapkon tiang hombuli. Ham Jesusku, Ham Tuhanku, Ham na gabe gantarhi. Ham ma haluahonki. Ayat 3. Na mamolus bai bah Jordan, padaoh Ham ma biarhi. Togu Ham ma au, o Tuhan, das hu tanoh Kanaan. Ham hupuji, Ham husombah, bani ganup goluhki. Sadokah-dokah ni. Mandoding ma hita Haleluya 338, ayat 1 das hubani ayat 3, lagu ni Togu Ham Ma Au. Togu Ham ma au, o Tuhan, bai goluh dunia on. Na gogoh do Ham parholong, togu Bere Ham hagoluhan na pamalum uhurhu. Ham mardalan i lobeihu, rapkon tiang hombuni. Ham Jesusku, Ham Tuhanku, Ham na gabe gantarhi. Ham ma haluahonki. Ayat 3. Na mamolus babai Jordan, padaoh Ham ma biarhi. Togu Ham ma ahu, o Tuhan, das hu tanoh Kanaan. Ham hupuji, Ham husombah, bani ganup goluhki. Sadokah-dokahni. Ibotoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahonnami Bamu, halani holong-Mu na banggal in na gabe hagoluhan nami. Bani panorang on iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami on, gabe galangan nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, gabe hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma hubanta haganupan inang, tetap ma hita menjaga kesehatan, tetap ma hita berpikiran positif, tetap ma hita marnunut mangkorjahon horjanta ibagas na marondos hubani Tuhan. Tuhan mamasu-masu hita. Amen.